songo ia JJM-ni chirangba namen neng·nikaniko man·enga. Maina jokarangba tik ong·ja, basakobaa antisa, basakobaa antingni dakerang jokja, unbaksana songo complete pipe-rangkoba tike on·kuja. Ia bajaldam dakabarangsan tikkuenga. Re·na re·a angimang sanction ka·tita dakenga. Rakkam Conrad. An·tangni noksamkode nikja Rakkamba, Conradba, ira mai orto. An·tangan dongchakenga, an·tangan re·enga. Ia gimikkon nikja. Ka·bo noksamkoba nibo. Indakode songtangkode wateming matchok dal·gipana sapona maiba donggaleming rikanggipa dakengode. Ian dakgipade dilgipa ong·na man·ja, dilgipa ong·na kraja. Iara Rongara Siju constituency-ni ong·enga. Halwatong to Chingmangong road. Chinga da·o chingni neng·nikanide ia ramani gimin neng·nikenga. Maina ia ramakode chingara complete report on·ama on·kuja uni giminde ma·sija. Indakoba chingade ia bilsi 5 plan-ko bilsi 5-na bade pil·anaba maming dakeba tarikuja inisan chingde ma·siaigipa ong·a. Uni gimin chingni nangnikade ia ramako tari man·chai, complete ong·aona tari man·chai on·akosan ade nangnik chong·motachim. Maina ia rama na·song, na·simangba da·o nikangenga. Anga Rongara Siju constituency-ni chinga Halwatong songni mingsa mol·molpana skaengachim. Chong·motan anga 2020-oni da·ona kingking UPSS ia skulna mi song·paenga, uni gisepon skulona chi sokna man·jani gimin ang chingade mi song·arango problem donga, maina gipinrangni special chirangchi re·e ko·paoba basakobade angade chi komiengachim, chingan chi ong·jaengachim, ode kracha. Mandiba angachi dakeba gipinrangchi re·emangba kosto mosto je mirong dongakode matchote bi·sarangna song·e on·paengachim. Gisepon anga nangchongmote skulona chi sokako nangchongmotachim. Rongara Siju constituency-ni ong·a. Chinga Chukmang A·bri Ja·reko songdonggiparang ong·a. Chingo bang·a neng·nikanirangko chinga rural area-o ga·ake chinga bang·a neng·nikanirangko man·enga. Songsano 130-40 panarang donga. Aro chingna chirangkoba nangchongmota, chingna chirangba chu·ongja. Ia JJM-ni gita kam ka·giparangba chingna chu·onga gitarang kamrangko ka·jaenga. Tengkirang dongja. Mitam gittimo donga, mitam gittimo dongja. Chingni gittimode mamingba dongja JJM-ni. Robolba dongja, chi tengba dongja, mamingba dongja. Iarangkoba nirokatpachina mol·molatpaenga aro current-rango chinga namen problem-rang ong·bata. Naiming 58 Rongara Siju constituency-ni ong·a. Naiming ia ching Bobo gittimni skul nokko bilsi 4 ong·pilengjok, da·a MLA-rangba nipilja, maming simsakani dongja. Uni gimin chinga ia babilsirangkosa skul nokrangko, skulrangko ka·enga. Aro songni nokni manderangsa babilsirangko rike on·engjok. Uko nirokatpachina anga mol·molatpaenga chingni area-ni MLA ba dilgiparangko. Chinga ia South Garo Hills Rongara block-ni ong·a. JJM chingna scheme, center-ni scheme sokachim, indiba da·o ia tengkirangan job card-ni tengkiosa sokachim, chirangan dongja, chi sokbaja. Andake da·o robolrangba sera bera, chiba dongja ino tengkio. Mamingan ong·srangja. Chinga award-rangko man·pilgiparangkode net maibarangode nikenga. Indiba chian dongja chingna depim ia platform mamingan dongja. Post-rangba dongja, ia bano doneming chinga chi man·gen, chi chakgen iara basmirango. Ian Meghalaya maikode award-rangko man·engana niksoenga. Iarangko niksoe chinga duk ong·a, chingnade mamingan dongja. Chinga Rongbro a·simoni kambae palchu, chinga, chingna sokki, chingna peace court-ni on·gen ingipa kattarang gnangchim. Indiba chingni ramaara da·ona kingkingba kunurokom chinga malengmaona sokbaha. Indiba da·ona kingkingba mamingba chingona dongja. Unigimin da·o ia gnigipa chingni skulara UP namjajok, maming namgipa kingsaba chin dongjajok. Uni a·selo bi·sarang mikka wachichake skul ka·enga. Chingo ia skul, ia dolongkon hi·enga. Chingo ia UP skulo napgipa sak 67-rang bata. Aro English skulo chingni mondolini skul kuligipa English skulo napgipa sak 200-rang bata. Ia manderang ikon ka·bate i·enga. Unigimin chingna skul watanio bi·sarangna namen kenchakani ong·a.